Si puthot neli S Enghi atovar pen vangthulo. Komat alamthe pulote Sabir Teron. Sabir Teron aphan lamthe kevoi le kevang kali. Sitame jumesenlo. Alangli last pon kaningje abang ke dak ke ekdam jugo system si mandet. Sitame bang apiso vanlo vanlo, nelong kopilo nangchiturun lurni pu. Ilitum ke alang bang apiso thi-ok veta ilitum nangchoram vokve, ilitum alongle phelang le nangkejijorpi kali, lapen ilitum an van le nangkechopi kali. Sitame ne cherailo cherailo, ne koson pen kopi pen ne bang apiso cheraipidetlo. Sitame koson pen ne piso ne so aphan ne iri kangbuplo. Sita laso ateng nening keheno kamatha ateng nangtum nangmathadunri rat atum, lapen non ove kimi ta lason nangcharlidunri pusi alangli awareness abang than paka nangji. Dei. Ne jongsi nang content pensi video selam pulote, nang ta ne content pen video kaselam ke lake views ajoine kalilang ma. Klardak alam. Alang ta la-an pulote nephan ke lamvoi nangnelo ke. Lamvoi nangpi nangnelo ke. Komatlo pulote Sabir Teron he. Sabir Teron ke nephan lamvoi nangpi nangnelo. Ante sarpimar jongsi nang ington pulote ili ta lamthe kevoi nangkokji. Laso apotsi ne sarpimar aphan ta lamthe kevoidun ke. Dei. Te Sabir Teron keme-o abangphu pulote ne bang apiso cheraidetlo. Ne piso dokok aphi ta cheraidetlo. Pen nangtum ta nangcharlidunri pusi dak arat aphan klardak pen than nangji. Non ke alangli son thanthe ke ante. Dei, Karbi Anglong ne det ma arloso banghini kecherai pu. Nanghem a-problem ke ahok chinine. Nangho, nanghem a-problem ne chinine. Nang penang an dak thanlo, jatlo, mumlo. Nangtum chebohong chechok pote kaikethe ning samse lake chekakpo. Dei, alam abang ke chekakpo. Sitame dak nang isthe alam kipu nangji abang ke ne cheraidetlo, cheraidetlo. Sitame nangtum an ke nangcharlidunri. Ne ta problem ke sonlo pusi pu nangji. Non ke nephan lamvoi nang, lamvoi a-system si nangmanthudet a-system mati. Lasi ta chetheklonglo ke ako vangthu nangkoklo. Sitame nangkangton nangkangthi kali, pine ta, dei, Sabir Teron ta nangkangton nangkangthi kali he. Ning oidamde alangliphan ta. Sitame bang a-video pen content kabonai kali. Ne jongsi nang video pen content kabonai pute, nang ta ne video pensi content bonai ke. Lake views ajoine kali ma. Views ajoinelo. Ne nanghem damji pupe, nanghem detail aphrang koson ma character me-o ma haino-o ma pu ne karju ta me monit ta kali. Jax ne S Enghi atovar lo, kalanglo ahoklo. Sitame along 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 kohumri dam mate, konatsi a-view kelang mechet ma, konatsi langsun kelang mechet ma, la kedamji aphansi neli ta YouTuber. Ne media ta kali ke ante. I am no media. No media, YouTuber. I am YouTuber. Ne media ta kali, ne YouTuber. Sitame ne mobile speaker haino rem amatsi ne laso apot kalogai chotjo. No media, I am YouTuber. Dei. Ante alamthe ripdam-et, langdam-etlo pute Sabir Teron ta kechokche kedo ke. Sabir Teron ta kechokche do. Kaike nanglitum chebohong chechoklo, hoitu penang susu ke kachebohong rabrilo. Dei. Chebohong chechok rabrilo. Nang kipu alam ta hinonelo. Sitame nesi nang video pen content bonai pu kali. Nang ta ne video pensi content bonaisi nang ta views penang nang lakh lakh kelong ke. Lahelo munthi paka nangji. Lamthe ke ne long ta do. Lamthe ke nang longdet le do li. Dei, nephan nangjongje ko nang methang kengtong chelangdet tha. La-an le nephan nangpunon. Ong Sabir, Ong Sabir Teron he. Ong Sabir Teron, nangli nangkangton nangkangthi li, neli ta nangliphan nangkangton nangkangthi li, mesenlo, social media along nangli kethan apot, nangliphan ta chorolo. Lasi ning oidamde neli, ning oidam pu alam li, theklonglok si ako neli nangliphan pini thu, pini pen ke, nangliphan ta nangpupelo, nangli ta klemvernon, neli ta bangphan, lason heno asai bang dengponri pu neli ta thanponverpo. Alamthe ke la-ansi ripon-ik cheklo. Kadokave nangkelangdun akorte ingjir an ta next video chetongthunang. Kardom.